Республиканың аал хонии министерствозы иртірчеткен 2018 чылның иң артых механизаторы марығ ікі чылда пырғы тіп поладыр. Аны 2016 чылда Шира аймаанда иртіргеннер. Амды Таштыптағыларның кӱстенізінең Хакас чиріндегі хыра тоғысчылары пу аймахта чыылыстылар. Аалҷыларны хығырған иб ээзіне пір саңай ікі марығ араласчызын сығарарға оңдай пирілче. Пу сылтағнаң пӱӱл хыра тартарынҷа устарын кӧзідерге тиксі республикадаң онҷа ус чыылысхан. Оларға иң пастап техниканы чахсы пілчеткенін паза аның чор полчатханын кӧзіт пирерге киректелген. Марығның пу чардығы аймахтағы 16-ҷы профтехучилищенің автодромында ирткен. Чоны пу пір тірче, аарда времяда. Ну, хайҷох тигі, можно пірдее иртірбеске, ахча чоғыл. Но иртірерге кирек, чонның кӱнін кӧдірче, чииттерде тоғысха тартарға кирек, аннаңар ахча пу кирек ниме. Кемге хайди, че пірезіне автодромда чӧрерге, хайзына пілістерні кӧзідерге сидік пілдірген. Олох туста марығның иң нандырығлығ чардығы ол хыра тартары саналча. Кӧні чоохтаза, совет ӱлгӱзі тузындағы устар пу тоғыста санығлығ халып парғаннар. Хыра тартары кӧрерге ле ниик тоғыс пілдірче. Сынында мында уғаа кӧп пілістер киректелчелер. Крестьян-фермер хонии Долговтың кизек хыразы пӱӱл тынағға сығарылған ӱчӱн чахсы арығлалбаан. Аннаңар даа пуртах чирні арығ тартары оой ла тоғыс полбаан. Мына ікі чарыл парча, 20 метр. 10 метр тартыл парча, піди ортазынаң пастап, андар аңдарчабыс. А ещё пу 10 метр тастын сарылдыр сығара. Вот ол свал-развал тіп адалча, ол прай хыралар даа тартылча. А то пір ле чирде дее тартса, ортазында мындағ ӱнҷек пол парча. Чир пір чирге чил парча. Аннаңар дее тартчалар. Вот и олар анаң ирееленчелер, пу кӧні ойлап полбин. Мының пасха чир кӧні паза нымзах тартылып, тиреңі 18 сантиметрҷе поларға кирек. Пӧлілген кизек хыраны 40 минутаға ла тоғыныбызарға чарыдылча. Палығ тоғыс кӧрімҷе иділче. Алҷаастар ӱчӱн 28 баллға теере хызырыбысчалар. Пу ох сылтағнаң пастап ла араласчатхан кізілерге сала сидік пілдірген. Ам ла ӱгреніп тахта килдім. Ниме? Хайди тик пір чыл, 2 чыл же, наверное, тоғынчам. Позым Илимор аалдаң, тоғынчам 3 чылда крестьянско-фермерский хозяйствода Владимир Панфиловичтің. Леонид Боргояков чӱрексін дее полза, пу марығ тың кӧңніне кірген. Хазых ла полза, килер чылларда даа мында аралазарға тимде. Че пӱӱл ағаа оң полбаан. Иди марығ салтары хоостыра 2018 чылның иң артых механизаторы атха Геннадий Рагель турысхан. Ол Баграт аймааның. Ікінҷі орында Игорь Генке паза ӱзінҷізінде Андрей Такчанаков пол парған. Олар ікізінің дее Таштып аймаанаңнар.